Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Dan hendaklah tasbih dan zikirmu itu dibagikan kepada 10 bahagian. Pertama, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Artinya tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali Allah yang bersendirian. Tidak ada sekutu baginya. Bagi Allah seluruh pemerintahan, maksudnya seluruh kerajaan. Dan baginya pula segala puji-pujian. Dia yang menghidupkan dan dia yang mematikan, dan dia yang hidup tiada mati. Di tangannya segala kebaikan dan dia berkuasa atas segala sesuatu. Ini hafal aja, kita bertahan ini habis maghrib, habis subuh kita baca 10-10. Di antara fadilatnya siapa membaca ini seakan-akan dia memerdekakan budak daripada keturunan Nabi Ismail alaihissalam. Jadi amun kita membaca nang ini sama kita memerdekakan budak dari keturunan Nabi Ismail. Sedangkan keturunan Nabi Ismail itu diantaranya ya Nabi kita keturunan Nabi Ismail. Dan jangankan memerdekakan budak nang dari keturunan Nabi Ismail, budak biasa saja kita merdekakan karena Allah Ta'ala setiap satu anggota budak itu penebus anggota kita dari neraka. Kita merdekakan budak. Budak itu ya manusia, cuma jadi budak. Jadi kita merdekakan sehingga jadi orang merdeka. Kepalanya penebus kepala kita dari neraka. Tangannya penebus tangan kita dari neraka. Nah, itu batisnya penebus batis kita dari neraka. Itu budak biasa aja, apalagi budak keturunan Nabi Ismail. Yang dikatakan satu budak Ismail itu lebih afdal daripada 70 budak dari yang biasa. Nah, itu. Jadi jangan kada dibaca itu nang la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita sudah terbiasa membaca itu habis subuh 10 kali, habis maghrib 10 kali. Menhendak nang kalima waktunya baik aja juga. Baik benar lagi. Habis zuhur baca, habis asar baca, habis maghrib, habis subuh misalnya hendak baca nang itu. Baik benar. Tapi paling tidak kita baca maghrib, sesudah maghrib dan sesudah subuh. Jangan meninggal amalan itu. Orang bahari itu maulah sesuai dengan apa anjuran baginda Nabi. Jadi ada dalilnya orang bahari itu maulah wirid itu. Ada dalilnya orang kada sembarangan tuh. Kenapa orang bahari itu maulah imbas subuh habis maghrib aja, ada sekali waktunya. Orang baru tahu juga kita ini pengulir orangnya. Mun kalima waktunya bisa parai sama sekali. Maghrib subuh aja gin. Kadang-kadang bawirid kada sampat apalagi subuh. Apalagi subuh kadang-kadang bawirid kada sampat, hendak wirid handap aja. Panurihan mahadang sudah. Kedua, amalakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Artinya tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali hanya Allah yang memiliki segala kerajaan dan kebenaran yang menampakkan. Maksudnya kebenaran yang menampakkan itu artinya jalan yang lurus. Kebenaran yang nampak
kebenaran yang nyata. Itu maksudnya jalan yang lurus. Nah, jadi amalan ini baik diamalkan nih. Amalan la ilaha illallah malikul haqqul mubin ini kalau kita kada tak amalkan di antara sekian banyak amalan, ada amalan dari Nabi yang menurut Habib Umar bin Hafiz itu selalu diamalkan oleh para wali-wali Allah. Disebutkan oleh Habib Umar ada 3 amalan nang dari Nabi beritaan itu. Cuma nang 3 amalan ini di antara sekian banyak amalan yang datang dari Nabi, 3 nang ini nang dipilih oleh para wali untuk selalu mereka amalkan, mereka istiqamahkan. Yang pertama, ya amalan la ilaha illallah malikul haqqul mubin. Dibaca 100 kali saben hari. Waktunya sebelum subuh, antara azan subuh dan qamat. Kalau kada kawa itu imba subuh. Kalau kada kawa jua sebelum zuhur. Kalau kada kawa jua imbah zuhur. Panjang waktunya. Yang mana fadilatnya ujar Rasulullah daripada Sayyidina Ali. Sayyidina Ali meriwayatkan hadis daripada baginda Rasulullah. Rasulullah mengatakan, "Man qala la ilaha illallahul malikul haqqul mubin fi kulli yaumin mi'ata marrah kana lahu amanan minal faqri wa yu'manu min wahsyatil qabri wastujliba bihil ghina wastuqri'a bihi babul jannah." Siapa membaca la ilaha illallah malikul haqqul mubin 100 kali sehari, waktunya nang tadi. Waktunya bisa sebelum subuh, imba subuh, atau sebelum zuhur atau imba zuhur. Membaca itu 100 kali, kana lahu amanan minal faqri, itu menjadi pengaman dia daripada kefakiran. Pengaman daripada fakir. Fakir itu alahan pada miskin. Kada cagaran kesulitan ekonomi asal istiqamah. Murah kayak apa aja getah, kada cagaran kesulitan ekonomi. Pokoknya itu amalan sakira sugi. Sakira sugi. Dan bukan hanya itu, bukan hanya pengaman daripada fakir, wa yu'manu min wahsyatil qabri, dia diamankan daripada kegelisahan di dalam kubur. Kalau kita ma'atar orang mati ke dalam kubur, kita kalau bayang akan melihat orang dibuat, kayaknya kita gilirannya kan belum sampai nare lagi. Belum sampai nare lagi ke kubur tuh. Ke kubur tuh kita diiringi 3. Harta, keluarga, amal. Harta, keluarga, amal. Harta nang mairingi kita ke kubur tuh, itu cagaran bulik. Sampai-sampai bantal lawan tikar purun dijuhut orang. Bantal lawan tikar purun ditarik orang. Nang tak tinggal napa kain kapan aja lagi. Itu nang dibuat kali yang lahat. Bantal juhut. Apalagi tikar purun tarik. Itu harta. Apalagi bini. Ada cagaran mau patinya. Ayo sehidup semati berjanji. Sehidup semati. Begitu kita mati, tinggal kenangan aja lagi. Sayang kayak apa aja, kehidupan tetap berlalu, kita dikubur, dia mencari bahasa. Itu. Yang pertama harta.
Nang kedua, napa? Nang kedua, nih keluarga. Ya kelak. Nang keluarga nih. Keluarga, anak, bini, kawan, kerabat, dan sanak. Begitu kita dikubur, selesai kubur, bulikan buahnya. Menangis kehilangan kita. Paling sehari, 2 hari, 3 hari, seminggu, sebulan, 40 hari, 100, selesai. Kau haji udah kurihing, kau haji udah tawa, kita tinggal kanangan aja lagi. Mayuh gelar kita nang apakah? Sayang kah? Yayang kah? Ayang bib kah? Gelar. Bila sudah kita mati, almarhum lagi. Ya Allah. Ada lagi nang gelar-gelar itu. Mana ayang nih, mana ayang bib nih, ada lagi. Almarhum aja lagi. Nah, nang ketiga, amal ibadah, amal gawian, perbuatan, amal perbuatan. Bila baik, nyaman dikubur. Bila jahat, sakit dikubur. Pokoknya amal perbuatan. Cuma iringi kita sampai ke kubur. Nah, amalan nang cagaran manyamani dikubur itu, saya kira artinya menghilangkan kegelisahan kita. Sehingga kita terhibur di kubur, rame di kubur, nyaman di kubur. Salah satunya nih adalah mengamalkan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Urang yang mengamalkan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, yu'manu min wahsyatil qabri, diamankan daripada kegelisahan di dalam kubur. Ini penting amalan nih, penting nih. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Kemudian lagi fadilat la ilaha illallahul malikul haqqul mubin itu wastujliba bihil ghina. Ditarik dengan sebab mengamalkan itu al-ghina, kekayaan. Kalau lain tadi amalan itu sekira jangan fakir aja, asal jangan miskin. Nah, lain ini. Memang dia diamankan daripada kefakiran. Amun sekadarnya itu aja fadilatnya. Aman daripada fakir, banyak aja. Orang kada fakir, tapi masih kekurangan harta. Ya fakir itu kan paling bawah benar. Ibarat keperluan itu 10.000 sehari. Inya hanya 3.000. Separuhnya aja kada sawat dari keperluan itu fakir. Kalau miskin itu di atas separuh, misal 10.000 sehari keperluan, inya kau menghasilkan 8.000 aja atau 7.000 itu miskin. Nah, amalan la ilaha illallah malikul haqqul mubin itu mengamankan kita daripada fakir. Artinya amun miskin bisa aja. Amun dipaham itu pemulaan dahulu, ternyata bukan hanya pengaman daripada fakir, tapi penarik kesugihan. Wastujliba bihil ghina, ditarik dengan amalan itu sugih. Jadi ini amalan dari Nabi, saya kira penarik kesugihan. Kada usah nang mencari amalan-amalan nang sekira menarik duit dari alam gaib. Ada nih tuh dicari dukun. Nah ini kawa aja menarik duit dari alam gaib. Dustai nyawaran itu. Cakainya kawa inya berdahulu menggawi. Nah kita nih hakun jadi unjai orang. Habis duit 100 juta, 200 juta. Memudali segan ini, segan itu, saya kira nih orang gaib hakun menjulungi duit. Ini amalannya nah, saya kira menarik kesugihan. Dan ini dari Nabi.
Dan ini dari Nabi. Dari Rasulullah tuh mungkinlah berdusta. Mustahil Nabi berdusta. Mustahil Nabi berdusta. Siapa menganggap mengetikatkan Nabi berdusta, murtad. Siapa mengetikatkan Nabi itu bakar ramput, murtad. Keluar dari Islam. Ini amalan dari Nabi ini, amalan dari Rasulullah. Saya kira menarik sugih amalakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Dan itu ulun rasakan. Artinya di pesantren ini alhamdulillah kalau ulun misalnya memberi amalan nah saya kira ampih bejerawat, ulun hibak lawan jerawat. Ada percaya pian? Amalakan ini. Ada aja di tangan lewat siapa-siapa. Allah kan menjulung kadang Jibril pun datang menjulung duit kada. Ulun ini masuk amalan nang ulun perhatiakan benar ini. Nang ulun gawi hari-hari. Karena waktunya panjang. Bila kada subuh, sebelum zuhur atau imba zuhur. Asa jenta kamarian besar. Amun dihitung alhamdulillah wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Ini amalnya laos mau amalakan dia nih. Mulai membangun bumi ini dirutinakan baca. Nang karasaan benar kan berapa tahun mengamalkan tuh. Majelis ini sudah sekitar 6 tahun jalan 7 nih. Nah, mulai ulun datang di Tarim tuh nah. Mulai ulun bulik di Tarim. Karena ini amalan diamalkan di Tarim dari buku ijazah Habib Umar bin Hafidh. Nah, mulai ulun datang di Tarim sampai wayah ini, kira-kira saku napa na ulun gawi di sini pembangunan putra putri ini kira-kira lebih 1 miliar sudah duit nang datangan tak. Lebih 1 miliar. Itu belum tuntong lagi tak. Bisa tengah 2 miliaran saku sudah duitnya. Caka dikumpulkan lawan duitnya aja nih dikumpulkan gak usah dibangun. Tukaran gak kerupuk, hibak kerupuk saku masjid nih. Artinya amal ini terbukti, amalan ini terbukti. Jangan berpusang-pusang, jangan pusang. Apa kita pusang urusan dunia nih? Jangan pusang, jangan sadih. Pusang itu kawan hantu, kawan syaitan. Bila orang pusang itu sudah kawan syaitan itu saya tidak ada perlu menggoda lagi. Sudah jadi kawannya. Sudah jadi kawannya, apalagi digoda. Nah, apalagi digoda. Orang pusang tuh dapat bala kada sabar. Dapat nikmat kada syukur. Dia pusang berdahulu. Datang duit artinya jangan pusang. Berurang duit bisa sarik lo beri duit. Oh, dia minta duit kada aja. Karenanya pusang. Lawan takdir kada ridha. Maka bila lawan bala kada sabar, lawan nikmat kada syukur, lawan takdir kada ridha, ujar Tuhan apa? Malam yasbir ala balai, walam yashkur ala na'mai, walam yarda biqadai, fal yatlub rabban siwai. Siapa kada sabar dengan balaku, kada syukur lawan nikmatku, kada ridha dengan takdirku, fal yatlub rabban siwai. Cari Tuhan selain aku. Apa ancamannya? Kada ridha lawan takdir, kada sabar lawan bala, kada syukur lawan nikmat, kada diakui Tuhan sebagai hamba. Syaitan aja melepas.
Iblis belapas kada perlu menggodainya lagi. Itu pungkalanya napa? Pungkala kita kada sabar lawan bala ujian, kada syukur lawan nikmat, kada ridha lawan takdir, pungkalanya pusang. Pusang aja. Orang pusang dah, boy saruan orang-orang udah aja tuh. Kita mengulir aja saruan, pada tiga di zaman nih. Nah, jadi amalakan ini dulu sebab kadus nang apa au alih pencaharian gatah murah atau nang apakah amalakan ini. Wastujli babihil ghina. Ditarik lawan amalan disugi. Asa rutin. Ini kadangnya mah amalakan setahun 2 tahun, udah disugihan aja ampih. Mau nih tuh amalan tuh hendak berfaedah. 2 lah. Pertama kita yakin lawan amalan itu. Nang kedua lawan istiqamah. Baik malakan. Yakin lawan istiqamah. Malakan. Pabila tarusakan je tarus. Allah Ta'ala ada hitungannya kan. Allah Ta'ala tuh hitungannya ada aja kada cegeran sia-sia amalan kita tuh. Tapi bisa segera, bisa kaina. Waktunya tuh Allah nang tahu apabila nang pasnya. Apabila nang pasnya. Nah, nang terakhir fadilat ma'amalakan itu wastuqri abihi babul jannah, diketuk dengannya pintu surga. Jadi ma'amalakan la ilaha illallah malikul haqqul mubin itu seakan-akan dia mengetuk pintu surganya Allah. Hari-hari inya ma'amalakan yang itu, hari-hari mengatuk lawang surga. Artinya bila orang tuh mengatuk lawang, karena akhirnya dibukai orang aja terus. Akhirnya dibukai orang aja. Apalagi ampun rumah itu orangnya penyayang, pemurah, kada pemurunan. Murunlah dikatuk, kada dibukai lawang. Ulun aja kadang-kadang tuh ini ulun ini apa? Ulun ini kada apa-apa, cuma kadang-kadang bila orang tuh mengatuk lawang tuh asa kada purun, kada membukai itu. Kan mengatuk tuh pada awak kadang-kadang uyuh. Hendak majelis, kadang-kadang imbah majelis, kadang-kadang di kantor tuh nah, apalagi bila takana hari Minggu nih tuh, hari Minggu tuh mulai besukan belajaran santri sudah, mulai malam majelis kalau imbah maghrib baca kitab fikih, habis isya baca kitab Riyadhus Shalihin, kadang-kadang hanya tak rumah tuh jam 1, jam 2 subuh, imbah subuh belajaran santri. Majelis zikir tuh hari Ahad tuh takar rumah tuh di jam 3 hanya tarabah asar berpuat. Kadang-kadang anak istirahat nang itu ada aja mengatuk lawang kamarian tuh. Bila takana tamu datang tuh kada tarabah lagi tuh sampai maghrib. Tapi kada purun kada membukai. Kalau orang nang baru nang apakah? Amun awak sihat saja ulun bukai aja. Kadang-kadang anak berabah ada menelpon, ada tamu guru aja. Nah, pulang. Nah, jadi artinya ulun berpikir nih. Ulun ni kada pemurunan nih. Mudahan Allah Ta'ala kada purun di ulun juga maajib ulun ya. Ulun ni banyak dosa, banyak salah. Nah, ulun kada pemurunan orang, mudahan Allah Ta'ala kada purun menyiksa ulun ya. Kan beratan kita aja, beratan kita mudahan Allah marasi, mudahan Allah sayangi, mudahan Allah cintai beratan. Nah, kita mengamalkan la ilaha illallah malikul haqqul mubin tuh sama mengatuk pintu surga saban hari. Seandainya kita mati hari itu, nah kira-kira dibukai orang ada lawang. Kita nih mengatuk lawang nah pintu. Artinya nih
Unang dikatuk nih, ampun rumahnya kada pemurunan, orangnya penyayang, pemurah benar. Pasti dibukai orang. Kita mati hari itu. Artinya apa kita? Roh kita apa? Bisa langsung meluncur ke surga kita. Nah, jadi amalkan amalan ini. Ini amalan nih. La ilaha illallah malikul haqqul mubin 100 kali. Lakian, binian, nyaman hidup bukan hanya di dunia, sampai ke akhirat, sampai ke surga. Sugih bukan hanya sugih dunia, sampai ke akhirat sugihnya ya surga. Nah, yang baca itu bujur-bujur, la ilaha illallah malikul haqqul mubin, la ilaha illallah malikul haqqul mubin. Jangan bin apa? Jangan bin-binnya aja timbul. Kanan cepat. Itu yang pertama amalan. Yang kedua amalan buhan wali itu nang dari Nabi itu subhanallah bihamdi subhanallahil azim astaghfirullah. Baca. Nah, itu kalau waktunya itu tahandap sudah nang tadi. Waktunya antara azan subuh dan qamat. Nah, kalau kada bacaan itu kawa dipindah habis subuh. Nah, itu aja waktunya. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim astaghfirullah. Tapi yang paling baik antara azan imba kita menyunat subuh baca itu 100 kali. Baca 100 kali. Nah, ini penarik sugih juga, sugih hissi dan maknawi. Sugih hissi harta datangan, sugih maknawi kita menuntut ilmu pemahaman. Bahkan bisa datang ilmu-ilmu laduni, ilmu-ilmu rahasia yang langsung ke hati kita tanpa belajar, tanpa berguru. Disebut ilmu laduni. Subhanallah bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah. Dunia gin menyasah bagi orang mengamalkan itu. Dunia menyasah. Orang mengamalkan itu tuh, dunia nama ngapung. Bila kita berandak di situ, dunia yang menyasah kita. Maka bila kita nih mahandaki sesuatu, pina kitanya yang menyasah, tinggalkan. Itu lain. Bila kitanya nang mahimati, kita misalnya mahandaki sesuatu perkara itu menyusahkan kita, maka amalan kita subhanallah bihamdi subhanallahil azim astaghfirullah artinya terbalik nih, kita namanya sah nito. Nah, tinggalkan nito. Itu lain jatah kita nito. Lain jatah kita. Nah, sebab nangaran dunia namanya sah kita ini ada uyuh. Uyuh tuh uyuh hati, uyuh awak. Nih santri-santri nang jagaran tamat, nih, bila mengamalkan ini istiqamah. Misalnya ada tamat pesantren nih, lalu timbul misalnya hendak kawin, nyata hendak kawin leh. Ada hendak, ada normal nara. Lalu ikam bepara kami bidan tuh, menyusahkan ikam, mengalihi ikam, tinggalkan. Itu lain jatah ikam. Lain jatah ikam. Tapi bila artinya jatah ikam, nyaman urusannya, mudah. Karena kan ini dunia ini menyasah. Waktu membangun sandriah tuh pas takana kupit, pengajian tutup, kada sangka-sangka cair bantuan 200 juta. Itu ngarannya datang. Imbah itu pulang. Setahun diminta orang anu SPJ laporan keuangan. 2 hari aja bubuhan pengurus maulahkan. Begitu disurong ujar ngalih, begitu surong ujar nang tuang terima. Sudah terima aja, ngalih kan dia juga. Itu nang dicari nang ada ngalihnya itu nah.
Asa rutin mengamalkan itu subhanallah bihamdi subhanallahil azim astagfirullah. Bila cagarna mangalihi tinggalkan tu lain jatah surang. Karena kita ini sudah berjatah. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Kami telah membagi jatah kehidupan mereka di dunia nang ini. Sudah dibagi Tuhan di masa azali. Jadi napa-napa nang jatah kita itu datang menyasah kita, kadang alih datangnya lawan kita. Nah, itu yakin jasa. Bila jatah kita mengamalkan ini datang lawan kita. Artinya prosesnya kadang alih, kadang memusangakan hati, kadang meuyuhakan awak, karena ini datang menyasah lawan kita. Artinya menyasah itu bukan mengapung lingkungan dunia mengapung kita. Urusannya nyaman, mudah prosesnya. Kadang memusangakan hati, kadang meuyuhakan awak. Bulah rumah kah nyaman aja, ada aja yang membantu asa rutin memalakan ini. Kenapa ngalih seorang juga kada istiqamah memalakan. Nah, yang ketiga, amalan orang-orang wali itu ujar Habib Umar adalah mengamalkan subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34 setiap hendak guring. Sudah berapa? Itu sakira kita tuh awak nyaman begitu bangun guring. Uyuh kayak apa aja awak kita. Nah orang-orang bagi ibarat misal seharian bagi uyuh awak bila guring lapah bangun, uyuh bangun, ringkutan awak bila guring nih, bangun guring nih. Karena misal hari ini lapah nih bagi ibarat nih. Begitu guring ngalih bangun, ringkutan awak, uyuh awak. Nah, baca amalan itu. Jadi waktu guring itu karena Allah ganti tenaga kita lawan tenaga yang baru. Sehingga begitu bangun kita akan sigar. Diberi Allah kekuatan hanyar. Diberi Allah artinya apa? Nih, kebugaran tubuh. Binian nang uyuh begawian, lakian nang uyuh begawian, bila hendak guring baca itu. Itu amalan nang diberikan Rasulullah kepada Sayyidah Fatimah Az-Zahra, kepada anak tercinta Sidin Fatimah Az-Zahra itu. Jadi amalkan itu. Awak uyuh kayak apa aja pian asan itu dibaca hendak guring, bangun guring Allah sigarakan, Allah bugarakan tubuh kita nih. Sehingga kita kawa pulang melakukan aktivitas, apalagi untuk keagamaan. Misalnya isuk zikiran, asa kada nyaman awak nah, kawa juga aku isuk zikiran tulak. Kawa juga awak asa nih amal bacaan neguring nita, bacaan neguring. Nah, insyaallah apalagi niat untuk ibadah, bangun guring, awak tuh sigar, bugar, kawa tulak insyaallah. Saja isuk dalail jam sejak malam tadi awak sakada nyaman awak bacaan itu. Yang namanya menyembuhkan, menyigarakan Allah Ta'ala juga. Aduh segin suntik vitamin gede segin. Suntik vitamin gede usah. Kita kada tahu napa itu kandungannya kita kada tahu. Bawa dulu vaksin. Al-Fatihah.